Wel, anwyl gyfeillion, plesar mawr i mi ydi cael eich cyfarch chi yn Ebeneser Caerdydd ar achlysur penblwydd yr eglwys yn 190. Mi fydda amball un wedi awgrymu y mod i'n disgwyl tan y 200. Ond mi gath i awgrymu i mi gyn rhywun gweddol agos atai yn Ebeneser, wrach bydda well i mi anfon y cyfarchiad ar y flwyddyn arbennig yma, jyst rhag ofn o fydda i ddim rownd i anfon cyfarchiad mewn 10 mlynedd. Wel, dyna be ydy hyder rhywun o'n iechyd y cynwynidog, beth bynnag am hynny. Da chi gyd yn gwybod, dwi'n siŵr erbyn hyn, cymaint mae Eglwys Ebeneser wedi olygu i mi. Mae hi wedi bod yn dalp mawr iawn o mywyd i ac o ngyrfa fi. Mi nes i bob amser i chael un eglwys groesawgar, yn eglwys gynnas, yn eglwys fywiog dros ben. A mae hwn yn gyfle i mi i ddiolch i bawb ohonoch chi am modd da chi wedi cyfrannu fel unigolion ac fel cynulleidfa i mywyd i ac i fywyd yn nheulu fi. Mi ddaru ni fwynhau y blynyddoedd fuon ni hefo chi yng Nghaerdydd, a diolch am gael cadw'r cysylltiad ers hynny wedyn. A does a ddim byd roi mwy o blesar i mi nag i aelodau eraill o'r teulu, na cael dod ata chi o dro i dro i gyd addoli. Ga i ddymuno yn dda iawn i chi ar yr achlysur arbennig yma, 190 o flynyddoedd, ymlaen felly, i gyfeiriad y 200 a'r tu hwnt a bendith Duw farnoch chi fel unigolion ac fel cynulleidfa.